YouTube'da görüldüğü gibi günlerden beri aşağıda ailem 5 katlı binanın son 2 katı şu an yere gömülmüş durumda ve ilk gün afet dahil hiç kimse olmadı, hiç kimse yardım etmedi. Bu kardeşim olmasaydı ben ailemin ölüsüne ulaşamazdım. Ama şu hale gelene kadar burada bir Allah'ın kulu yoktu. Bu kardeşim sayesinde bütün ekipler dizildi ve biz cenazelerimize kavuştuk. Yaşadığımız acıyı şu an Antakya yok oldu. Bütün binalar bu şekilde. Her evden en az onlarca ölü var. Ve devlet yok ve hiç kimse yok. Hiç yardım edenimiz olmadı gönüllüler dışında. Bunu herkes duysun. Yayınlanmayacak biliyorum. Ama bunu yayınlarsanız gerçekten şu hali görsünler. Günlerden beri biz -3 derecede ölülerimizin başını bekliyoruz. Bak çek babama. Bak babam burada yatıyor. Cenaze nakil aracı bile yok. Ölülerimiz sokakta yatıyor. Şu an savaş halindeki ülkeler bile bizden kötü değil. Bu eğer Hatay bu devletin bir şehriyse nerede bu devlet? Nerede bu devlet? Bak bir evden 6 kişiyi gömdük. Orada kardeşlerim bağıra bağıra öldüler. Bağıra bağıra öldüler. Diyecek. İsmim Fatih Azizoğlu. Ben İstanbul'dan gönüllü olarak katıldım buraya. Buraya gelmek için arkadaşlarla beraber 200 kişilik uçağa bindik ve çıktık geldik. Gönüllü olarak geldim. Ve ben buraya geldiğimde karşılaştığım manzaralar çok kötüydü. Ve baktım bütün her yer yıkık döküktü. Buraya geldiğimde olay yerine ulaştım. Aralara baktım. Nerede enkazda insanlar varsa onlara yardıma koştum. Ve koştuktan sonra buraya geldim. Buranın koordinasyonunu elime aldım. Kendim alarak kendim şey yaptım. Sadece buraya geldiğimde afet yoktu. Ve tek başıma bir cisimiyle, bir katoyla hareket ederek 100 kişiye yakın insanın yaralısı, cenazesi olan, ölüleri olan insanları çıkarttım buradan. Ve koordineli iş makinesi olan, ihtiyaçları olan insanlara tedarik malzemelerini yönlendiriyordum. Bir koordinasyon olarak. Ve şu anda göçük olan ailelerin hala içeride insanları oldukları düşünüyor. Hala çıkartma ve devam ediyorum şu anda. Ve bunu da yaptığımdan pişman değilim. Canı gönülden yapıyorum ve burada olduğumdan da çok mutluyum ben.